Definisi alif lam mim dalam ayat Al-Baqarah. Alif lam mim. Ulama terbagi dua. Yang pertama mengatakan ini ayat mutasyabihat. Alif lam mim ayat mutasyabihat. Kalau ayat mutasyabihat, wallahu a'lam. Makanya buka tafsir Jalalain. Alif lam mim tafsir wallahu a'lam bimuradihi. Allah yang tahu maknanya. Tapi ulama kedua mengatakan ini ayat muhkamat, ada maknanya. Buka tafsir Ibnu Katsir. Alif lam mim. Buka tafsir Al-Tabari. Tafsir paling tua Imam Tabari, kalangan salaf. Alif Allah, lam malaikat, mim Muhammad. Alif lam mim Allah, malaikat, Muhammad. Dari Allah ke malaikat, Jibril ke Muhammad. Makna kedua, alif Allah, lam lutfullah, mim majidullah. Alif Allah, lam lutfullah, kelembutan Allah, mim majidullah, kemuliaan Allah. Maka dalam masalah huruful muqatta'ah, huruf yang putus-putus, shad, yasin, toha, alif lam mim shad, alif lam mim ra, alif lam mim, maka ini masuk dalam dua kelompok ulama. Satu menyebut dia mutasyabihat, jangan kaji-kaji, wallahu a'lam. Kenapa Allah pakai ini? Li'ijab, supaya orang jahiliyah itu manakala mendengar alif lam mim ijab. Apa nih? Apa nih? Tak pernah kami dengar. Dzalikal kitabu la raiba fih. Setelah mereka ijab, kagum, barulah masuk ayat setelah itu. Begitu kata Syekh yang dulu Syekhul Azhar Said Tantawi dalam tafsir Al-Wajiz. Mana yang lebih afdal dibuat di masjid pada malam Jumat? Baca Yasin berjamaah atau majelis ilmu pengajian kitab? Bila di kampung itu tiap malam sudah mengaji. Isnin malam Selasa akidah Asy'ari, Selasa malam Rabu fiqh Syafi'i, Rabu malam Khamis tasawuf Ihya Ulumuddin, Kamis malam Jumat baca Quran beramai-ramai. Tapi bila di kampung itu tak ada pengajian, maka Kamis malam Jumat itu buat tazkirah. Man qara'a Yasin fi lailatin, siapa yang baca Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah, esok subuhnya dia sudah diampunkan Allah. Makna baca Yasin tiap malam baca Yasin. Tapi bila tak sanggup baca Yasin tiap malam, pilih malam Sayyidul Ayyam, malam Jumat. Sekaligus baca surat Al-Kahfi. Man qara'a surat Al-Kahfi yaumal Jumu'ah, siapa yang baca surah Kahfi pagi Jumat, petang Jumat, siang Jumat, malam Jumat, adha'a lahu min nur, Allah terangi dia dengan cahaya ma bainal jumu'ataini, hingga Jumat yang akan datang. Elok baca Al-Kahfi dan Yasin. Boleh bagi penerangan tentang jamaah tabligh. Jamaah tabligh tak pernah sebut dia tabligh. Orang yang sebut dia tabligh. Jamaah apa tu? Jamaah tabligh. Jamaah apa tu? Orang olok-olok. Jamaah tabligh mengamalkan sunnah. Sebab di India masa Syekh Maulana Ilyas dan Syekh Zakaria Kandahlawi, keduanya ahli hadis, maka mereka menulis kitab Mukhtar Al-Ahadis dan Muntakhab, hadis-hadis pilihan. Mereka juga menulis kitab Fadail A'mal, isinya hadis-hadis. Tak boleh tabligh, tak boleh tazkirah macam ini. Bila di India masa itu buat macam ini, tentu sebab susah. Maka dakwah mereka dari pintu ke pintu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kia hal he, diki. Kia hal he, apa kabar? Diki, kabar baik. Akhirnya mereka pintu ke pintu. Ayo ke masjid, ayo ke masjid. Dan perbuatan mereka ini tabligh. Maka mereka dituduh. Jamaah apa tu? Jamaah tabligh. Sebab dia pintu ke pintu tabligh. Orang marah dia tak peduli. Orang mengamuk tak peduli. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam. Mari ke surau Tuan Haji. Awak jangan ajak-ajak saya. Awak belum lahir saya dah haji dah. Tapi dia tak peduli. Mereka inilah yang sebenarnya berdakwah. Sebab makna dakwah itu mengajak orang tak sembahyang pada sembahyang, mengajak orang tak ke surau jadi ke surau, mengajak orang tak ada hidayah jadi hidayah. Ud'u ila sabili rabbik. Abdul Somad tidak berdakwah. Abdul Somad tazkirah pada orang yang dah baik-baik. Selepas jamaah tabligh tadi mengajak ke surau, dah ramai,
barulah EJK panggil. Mari kita dengar ulama tersohor Nusantara fi dunia wal akhirah, Abdul Somad LCMA. Abdul Somad tak ada tantangan. Abdul Somad tazkirah pada orang baik-baik. Jamaah tabligh inilah yang masuk hutan keluar hutan ke rumah-rumah orang yang tak sembahyang, yang pergi sampai ke kutub, Ada dulu sahabat kami orang jamaah tabligh tazkirah sampai tak ada lagi kereta, anjing menarik di kutub menyampaikan dakwah Islam. Kalau tak ada jamaah tabligh ni mungkin Islam tak sampai ke hutan-hutan, ke kampung-kampung. Abdul Somad naik pesawat sampai Sabah, jumpa orang-orang besar, mesti balik. Mereka yang masuk ke dalam. Jadi siapa yang menyesatkan jamaah tabligh, dia yang sesat. Selalu saya terlepas waktu sholat disebabkan tempat bertugas kadang-kadang tiada tempat yang sesuai untuk sholat. Oleh sebab itu saya terpaksa qada. Bagaimana? Cari tempat kerja lain. Untuk apa duit banyak tapi tak boleh sholat? Berapa lama kita hidup dunia menikmati duit yang sementara tadi? Cari kerja lain. Kurang-kurang sikit gaji tak apa. Yang penting boleh kita sembahyang. Suami saya tak izinkan saya sholat, cari suami lain. Boleh mengizinkan sholat. Istri saya tak izinkan saya sholat, didik dia dengan baik. Kita nak pancing-pancing. Tapi ada dulu masa saya di Kaherah, abang ni bila musim panas, summertime, dia pergi ke Europe. Memang tak boleh kerja sama, memang tak boleh sembahyang sama sekali. Supervisor saya kejam, Ustaz. Maka kami sembahyang campur semua, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Kenapa macam tu? Kalau tak macam tu tak sembahyang sama sekali. Memang darurat lah. Tapi masa tu dia pun sebulan 2 bulan, lepas tu dia balik lagi. Nah, adapun kita di Sabah, negeri banyak 60% Muslim, tak dapat kerja sini, cari tempat kerja lain. Jangan sampai sebab kerja melupakan ibadah kepada Allah. Sebab ini bekal yang kita bawa mati menghadap Allah SWT. Hari ini wujud golongan Islam yang menolak politik, mengatakan tiada politik dalam Islam. Yang penting sholat, banyak-banyak puasa sunat, banyak-banyak berzikir, ingat mati, dah. Politik usah urus. Maka akhirnya politik diambil orang lain dan terjadilah apa yang terjadi pada saudara kita di Rohingya. Tiada kuasa. Terjadi yang terjadi di Palestina sebab politik dah diambil oleh Israel. Satu kitab khas masalah politik, namanya Al-Ahkam As-Sultaniyah. Al-Ahkam hukum hakam, As-Sultaniyah sultan, kekuasaan politik. Siapa yang mengatakan Islam tiada politik, maka berarti dia sudah mengkhitan Islam, sudah menghilangkan satu bab daripada kajian Islam. Kitab fiqh, coba buka. Fiqh salat, fiqh puasa, fiqh haji, fiqh jihad, fiqh siasah politik. Oleh sebab itu maka politik adalah bagian dari ajaran agama Islam. Di Makkah Nabi tak ada urus politik. Tapi manakala dia pindah ke Madinah, Nabi lah penguasa, kekuasaan politik. Oleh sebab itu maka ulama-ulama berijtihad. Beli buku Islam kajian masalah politik, Al-Ahkam As-Sultaniyah, penulisnya Al-Imam Al-Mawardi, meninggal 450 Hijrah. Buku itu sudah berumur 1000 tahun. Yang modern Ustaz, Min Fiqhid Daulah, Yusuf Al-Qardawi. Min Fiqhid Daulah, fiqh politik. Ustaz kenapa tak masuk politik? Saya tazkirah. Oh, saya masuk tazkirah pun orang dah marah, apalagi saya masuk politik. Apakah ciri-ciri anak yang soleh dan solehah itu? Rabbi habli minas solihin, bagi aku anak yang soleh. Dikabulkan Allah doa itu. Selepas berdoa 86 tahun, lahirlah anak bernama Ismail. Apa ciri Ismail? Tak melawan. Itu ciri Ismail. Ismail itu ciri tak melawan. Ayah nak potong kau, potong.
Ayat tinggalkan engkau, tinggalkanlah. Mari kita bina Ka'bah, kita bina. Panggil umat supaya melaksanakan haji, ikut. Sami'na wa ata'na. Anak semua.